Pababa naman yan, ano? Ano, friend? Okay na ganyan, tingnan? Op, op, op. Mar, helmet, Mar. Mar, tanggalin mo. Hindi mo nakikita yung helmet mo. Op, op. Ano to? Abante ka mo, abante. Hindi pa puno. Hindi pa, dito, dito, dito. Dulo. Dulo. Yan, tulak mo lang yung chute. Wala nun. Yan. Hop. Layo. Layo. Tras pa. Mar, dito. Mar. Layo yan, James. Galaw-galaw ka mali, baka baka. Patras mo, Jem. Malayo yan. Boy, sa tras konti.